Adissiatz a totes. Aquí una pichòta sequéncia de trabalh que mandèri coma exercici de trabalh a mos escolans pendent aquela periòda de confinament e que vos prepausi aquí a totes per los que volètz, ben, passar un pauc lo temps, trabalhar la lenga, la practicar e espèri aver un moment intellectual un pauc agradiu. Donc aquí un tèxte qu'es tirat del siti internet de Tolosa Web e qu'ai tradusit en occitan. Es un tèxte qu'aimi plan balhar a mos escolans, que i a un fum d'exercicis de far ambe, e que se signa Sabes que siás tolzan quora? Es a dire, son las 20 causas prepausadas per aquel autor anonim per saber se siás un vertadièr tolosan. Donc, çò que prepausi totjorn als escolans es de comptar lo nombre d'afirmacions, n'i a 20, lo nombre d'afirmacions ont sètz d'acòrdi, ont validatz o pas, ont fasètz una marca, per saber se sètz tolosan o pas, e saber a la fin quina seriá vòstra nòta sus 20. Donc, e la question de trabalh aprèp, que prepausi a mos escolans, totun, es d'assajar de far un retrach robòt, un portrait, dirián en francés, un retrach robòt de l'autor. Es anonim, mas podèm belèu imaginar qual es aquela persona, cossí es, en foncion de sos centres d'interès, sos lésers, sas activitats dins aquela vila de Tolosa, belèu en pensant a çò dont parla pas. Donc, vos vau legir lo tèxte, e puèi assajarem belèu aprèp, darrèr, de respondre en aquela question, e ben, cossí es, que podèm devinar d'aquel autor. Allez. Sabes que siás tolosan quora? Un. Pel pichon dejunar, demandas una chocolatina e pas un pan al chocolat. Dos. Al supermercat, vòs una pòcha e pas una saca. Tres. Sómias d'anar viure a Barcelona e non pas a París. Quatre. Coneisses de còr totas las règlas del rugbi e quitament s'agachas pas lo rugbi, siás al corrent dels escòres dels matchs. Cinc. Dins lo meteis sens, quand se parla d'un estadi, as pas besonh de demandar quin. Sièis. As ja manjat almens un còp per an a l'Entrecòsta. Sèt. Quitament se as pas brica d'accent, lo prenes quora montas entre verguetas a París o que davalas entre verguetas a Perpinhan. Uèit. Sabes que la tantina de Burgos viu pas en Espanha e del meteis biais se dises vau en çò de tonton, aquò vòl pas dire que vas véser ton oncle. Nòu. Pensas vertadièrament que Tolosa es la vila la mai polida del monde. Aquò es normal. 10. Sabes que ta plaça Sant Pèire a pas grand causa a véser ambe la de Roma. 11. Per tu, un biquini es pas un petaç cortet per bronzinar. 12. Per tu, la melhora sala de concèrt es la Broa de Garona. 13. Los autres pensan vertadièrament que manjas almens quatre cassolets per jorn. Quitament s'es fals, sabes la diferéncia entre lo nòstre de cassolet e lo de Castèlnòu d'Arri. 14. Aquela l'aimi plan e fa rire, me fa rire, mas belèu que farà pas rire totes los auditors de Ràdio Occitània. Quand veses una placa d'immatriculacion del 09, 32, 81 o 12, sabes qu'es un païsan. Fas de trufariás sus ariegeses e sus catalans. 15. Pensas que los bordeleses son piòts, quitament se n'as pas jamai encontrat un de ta vida. 16. Sabes l'istòria del ligam entre la plaça Sant Sarnin, la carrièra del Taure e la gara Matabiau. 17. Sabes que lo Pont Nòu es en realitat lo mai vièlh de Tolosa. 18. Siás al corrent que la femna que parla dins lo metrò parla pas en espanhòl. 19. Acabas tas frasas per d'expressions coma boducon o tencon. E 20, plan segur, al dessús de la rega Bordèu-Lion, per tu, aquò's la debuta de l'Artica. Vaquí aquelas 20 rasons per saber se siás tolzan o pas, tirat donc del sit internet Tolosa Web. Quauqua explicacion rapidament sus d'una que son belèu pas clar per los d'entre nautres que vivon pas a Tolosa. Donc, rapidament, quand qualqu'un parla d'un estadi, as pas besonh de demandar quin, es que a Tolosa, lo nom de la còla de rugbi es l'Estadi Tolzan, e la màger part dels tolzans dison l'Estadi quand parlan d'aquela còla, dison pas, del meteis biais qu'a Marselha, dison pas l'Olympique de Marseille, dison l'OM quand parlan aital per carrièra. Las sièis, as ja manjat almens un còp per an a l'Entrecòsta. L'Entrecòsta es un restaurant pro famós a Tolosa, qu'es un pauc una institucion, i a la coeta sovent a miègjorn per s'i manjar. Uèch, sabes que la tantina de Burgos viu pas en Espanha e del meteis biais se dises vau en çò de tonton, aquò vòl pas dire que vas veire ton oncle. Alara, aquí cal explicar, la Tantina de Burgos es un cabaret-restaurant de musica flamenca a Tolosa, plan, plan famós, e Tonton es lo nom d'un estanquet, d'un bar, plaça Sant Pèire, qu'es una institucion tanben, notament per los qu'aiman festejar las victòrias de l'Estadi Tolzan. Dins aquela dralha, 10, sabes que ta plaça Sant Pèire a pas grand causa amb la de Roma. Alara, la plaça Sant Pèire a Roma, qu'es la plaça ont i a lo balcon del Vatican ont lo papa parla. A Tolosa, la plaça Sant Pèire es una plaça qu'es a la broa de la facultat de dreit e ont i a un fum d'estanquets, e ont se fa de tralhas pas possiblas, lo ser de partida de rugbi, o la nuèch de la Sant Patrick, o de la fèsta de la musica, aital, e ont i a bravament, anam dire, d'alcoolisme, se pòt dire aital. Donc, pas grand causa a veire. 11, lo Bikini es pas un petaç cortet per bronzinar, non, per un tolosan, lo Bikini es una sala de concèrt plan famosa, que tecnicament es pas a Tolosa, mas a Ramonvila, just a costat. E dins la meteissa dralha, la melhora sala de concèrt, l'autor ditz qu'es la broa de Garona. Cal dire que per los que son pas acostumats, a comptar del moment ont i a los polits jorns, e pensi qu'aquí amb lo confinament serà belèu un pauc limitat, quand i a los polits jorns a Tolosa, i a un fum de monde qu'aiman anar amb la guitarra, anar amb una cornamusa, perqué pas, m'es arribat, anar amb un djembé, far de musica sus las broas de Garona aquí, que avèm de plan polidas broas amenatjadas, notament la Prada de las Filtras. E i a totjorn un fum de musica, de monde que son pausats aquí. La mitat dels gropes de musica de Tolosa se son fargats aquí. Donc, lo caçolet, donc, evidentament, la diferéncia entre lo nòstre e lo de Castèlnòu-d'Arri, aquò's d'un costat la salsissa e de l'autre costat lo rit. Qué dire mai d'explicar? Oh, lo ligam entre la plaça Sant Sarnin, la carrièra del Taur e la gara Matabiau, lo 16, bon, aquò's la legenda o pas, sabèm pas tròp, l'istòria del suplici de Sant Sarnin que foguèt, se ditz, trigossat per un taure, en passant per la carrièra del Taur dempuèi la plaça Sant Sarnin, donc carrièra del Taure, lo famós taure que trigossèt Sant Sarnin, e que seriá estat sacrificat a Jupitèr, a un autar que se trapava en aquela epòca, se ditz, a l'emplaçament actual de la gara Matabiau, donc Matabiau, tua lo buòu, d'ont lo nom. 17, aquela mai, belèu mens coneguda, sabes que lo Pont Nòu es en realitat lo mai vièlh de Tolosa. Ò, aquò's perque lo Pont Nòu se sonava aital perque èra lo mai recent al sègle XIX, qu'èra en pèira, e los autres èran puslèu en fusta, e i agèt un brave aigàs de la Garona al sègle XIX, que petèt los autres ponts que foguèron tornats bastir. Donc, fin final, lo Pont Nòu es lo mai vièlh. Vaquí. E per çò de mai, pas besonh d'explicacions. Je ne brandis aucun drapeau, je ne veux suivre aucun troupeau. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je n'ai ni maître, ni gourou, ni contremaître, rien du tout. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je n'ai jamais envié quelqu'un, je ne suis jaloux de dégun. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je n'attends aucun messie, je n'aime pas les utopies. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne me sens jamais vaincu, je ne me sens jamais cocu. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'accable pas les perdants, je ne me sens jamais gagnant. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'en veux pas à qui que ce soit, je ne m'en prends jamais qu'à moi. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne crains pas les puissants, je me sens pas impuissant. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je me la joue pas sudiste, je me la joue pas artiste. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'aime pas l'impolitesse, j'ai pas peur de la vieillesse. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'ai pas besoin de m'engager, j'ai jamais été dégagé. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne vais pas sur le terrain, je suis que là soir et matin. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne peux pas être méchant, je n'ai pas de mauvais penchant. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne veux pas être un autre, ni glouglou, être des nôtres. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne crains pas le bon Dieu, je crois pas à Bourdieu, j'ai pas confiance en Marcos, je ris pas aux gags de Bedos. Je ne suis fanat de rien, je ne suis déçu par rien, je ne revendique rien, je ne regrette jamais rien. Je ne méprise personne, mais personne ne m'impressionne, j'ai pas envie d'être riche, ni d'être en haut de l'affiche. Je veux pas gagner des millions, j'ai de plus grandes ambitions, je rêve pas du paradis, chez nous on se le construit. Toulousain, Toulousain, on n'est pas du tout chauvin. On n'est pas du tout chauvin. Toulousain, Toulousain, on est complètement zinzin. Toulousain, on est zin, complètement zinzin. Toulousain, Toulousain, on n'est pas du tout chauvin. Toulousain, Toulousain, on est complètement zinzin. On n'est pas du tout chauvin. Toulousain, Toulousain, on n'est pas du tout chauvin. Toulousain, on est zin, complètement zinzin. Je n'ai ni chef ni soldat, mais je ne fuis aucun combat. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne suis pas optimiste, je ne suis pas pessimiste. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne suis pas jacobin, je ne suis pas girondin. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je suis pas universaliste, je ne suis pas localiste. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'ai pas beaucoup de besoins, je suis pas anti-américain. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Quand ça va pas, je fais aller, j'accuse pas la société. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. J'idolâtre pas le Che ni les moines du Tibet. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je n'ai jamais eu d'idole, je fais partie d'aucune école. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je suis pas régionaliste, je suis pas nationaliste. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je chante pas mes racines, je brandis pas mes origines. Ah, coma aquò c'est bien, ça c'est bien toulousain. Je ne fais pas le mauvais, ni ce qui se démon. Toulousain, Toulousain, on n'est pas du tout chauvin. Toulousain, Toulousain, on est complètement zinzin. On n'est pas du tout chauvin. Toulousain, Toulousain, on n'est pas du tout chauvin. Toulousain, zinzin, Toulousain, zinzin, Toulousain, zinzin, Toulousain, zinzin, Toulou, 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 Toulousain, Toulou, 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 Toulousain. On n'est pas du tout des toutous, on ne s'abaisse devant rien, on n'est pas du tout des toutous, on est tous toutes Toulousains. Aprèp aquela pausa musicala, avèm escotat una cançon des fabulós trobadors sus Tolosa, e acabarem, vos rasseguri, per la cançon de Nougaro, nos farem plaser. Quauques elements. Podèm devinar que lo, per far trabalhar los que volián, de qué podèm devinar sus l'autor d'aquel tèxte, quitament s'es anonim? Alèra, podèm devinar d'unas causas. Primièra causa, sortís fòrça, aima manjar, parla de restaurants, aima beure de còps dins los estanquets, e amai los estanquets es pro ciblat a l'entorn de la plaça Sant Pèire, çò que fa lo ligam amb un autre de sos plasers en aquel òme, aquò's lo rugbi, perque i a mantunas referéncias. Perqué disi qu'es un òme? Bon, alèra aquí anam me dire, belèu que fau d'estereotipes, mès i a pas cap de referéncias a las carrièras de vestits a Tolosa, e i a per contre puslèu de referéncias, anam dire, masculinistas, que i a mai que mai de garçons que son dins las afars de rugbi a Tolosa. I a tanben quauquas femnas, mès enfin, desencusatz-me per los que me van acusar de far d'estereotips, es puslèu aital que se passa. Donc, podèm imaginar un òme qu'aima lo rugbi, qu'aima beure e far la fèsta, aima la musica tanben, probablament la musica rock mai que mai, perque fa referéncia al Bikini, qu'es una sala puslèu orientada rock, contràriament a maitas salas de Tolosa que son puslèu identificadas siá sus las musicas del monde, siá sus lo jazz, siá sus lo metal, siá sus lo rap, etcetèra, etcetèra. Donc podèm supausar qu'es puslèu un amator de musica rock. Sabèm tanben que probablament aquel òme, el, a un pauc de moneda, perque per sortir tant en anant au restaurant es probablament pas estudiant. Podèm supausar aquò. Podèm tanben pensar qu'es pas de Tolosa a la basa, perque fa referéncia al fach d'anar a Bordèu, a las placas d'immatriculacion d'Arièja, de Tarn e Garona, d'Avairon. Fa referéncia tanben al fach de montar a París e de davalar a Perpinhan. Donc podèm supausar çaquelà que es probablament pas el originari de Tolosa. Vaquí çò que podriam dire. Podèm tanben, alara aquí qu'es un pichon detalh, supausar que fuma pas, perque los que son fumaires a Tolosa sovent fan referéncia al fach d'anar crompar de cigarretas al mercat negre al barri Naut Bernat. Sabèm que parla occitan, que lo tèxte l'a escrich en occitan e que fa de referéncia a l'occitan dins lo metrò. E sabèm que çaquelà s'interèssa un pauc a l'istòria de Tolosa, perque parla del Pont Nòu, parla de la plaça Sant Pèire e de causas aital. Vaquí çò que belèu se podiá imaginar. Alèra, vos daissi belèu coma darrièr pichon exercici de redaccion per los que vòlon trabalhar. Prepausi generalament aquò a mos escolans. Quinas causas ajustariatz vautres en aquela tièra de 20 elements per saber se siás tolosan? E ben, belèu que ne podriatz ajustar vautres de causas vòstras, d'elements. Ieu, per exemple, ajustariái, de qué ajustariái ieu? E bien, per exemple, ieu ajustariái, sabes que la plaça del Capitòli abans existissiá pas e que la carrièra Sant Ròm, la carrièra Sant Pèire fasián un sol talh, per exemple. Podriái, a titre, sai pas, personal, tè, ajustar, sabes que i a mai d'un canal a Tolosa, i a tanben lo canal de Brienne, que los que, coma ieu, aiman plan se vestir de negre, sabon que i a la tissa de se trapar jol pont a l'embrancament entre lo canal de Brienne e lo de Garona, de causas aitals. O belèu, sai pas, perqué pas, ajustar que sabes que lo cafè, lo Florida, es lo mai vièlh de Tolosa o quicòm coma aquò. Vaquí, vos daissi sus aquel trabalh, eventualament de redaccion per los que vòlon. Bon confinament, s'escotatz aquò pendent la periòda de confinament, e bon profits per anar vos passejar per Tolosa se lo confinament es acabat. Nos anam quitar amé lo Claudi Nogarò, evidentament, Ò mon país, ò Tolosa, ò Tolosa. Adissiatz. Qu'il est loin mon pays, qu'il est loin. Parfois au fond de moi se ranime l'eau verte du canal du Midi et la brique rouge des Minimes. Ò mon país, ò Tolosa, ò Tolosa. Je reprends l'avenue vers l'école. Mon cartable est bourré de coups de poing. Ici, si tu cognes, tu gagnes. Ici, même les mémés aiment la castagne. Ò mon país, ò Tolosa, un torrent de cailloux roule dans ton accent. Ta violence bouillonne jusque dans tes violettes. On se traite de con à peine qu'on se traite. Il y a de l'orage dans l'air et pourtant l'église Saint-Sernin illumine le soir d'une fleur de corail que le soleil arrose. C'est peut-être pour ça, malgré ton rouge et noir, c'est peut-être pour ça qu'on te dit ville rose. Je revois ton pavé, ô ma cité gasconne, ton trottoir éventré sur les tuyaux du gaz. Est-ce l'Espagne en toi qui pousse un peu sa corne ? Ou serait-ce dans tes tripes une bulle de jazz ? Voici le Capitole, j'y arrête mes pas. Les ténors enrhumés tremblaient sous leurs ventouses. J'entends encore l'écho de la voix de papa. C'était en ce temps-là mon seul chanteur de blues. Aujourd'hui, tes buildings grimpent haut. À Blagnac, tes avions sont plus beaux. Si l'un me ramène sur cette ville, pourrais-je encore y revoir ma pincée de tuiles ? Ô mon país, ô Toulouse, ô Toulouse.